Ragimale hafanfartannonna moorantannota dagate jiro gatisate tekinolojetenni irkisantino loosu harinsho kalaqate loonsanni hee'noonnita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Womaashshu Biiro egensiissu. Biiro woraddatenna quchummate gashshootta mootimmate womaashshu borro minnanna mootimmate womaashshi handaaru ogeeyyera IBEXete amanyooti aana illachishino qajeelsha uytanni afantanno. Biruktaayit Birhaanu. Fayinaansete amanyooti giddo leeltanno moorunna awaawurate assootta ittisate tekinolojete harinsho kaajjisha hasiissannote. Konne dirono Federaale assitinno serverete kaa'lo kaima assatenni IBEXete amadooshshi amanyoote kaajjishate looso loonsanni hee'noonnita battalate xawinsoonni. Fayinaansete biiro noose biilloonyi garinni dagate jiro hafanfartukkinni daganniwa iillishate noose qooda fulate loossanni noo loosi giddonni Mittu, fayinaansete looso yannitte tekinolojenni irkinse loosate yiinohu Biirote Dagate Xaadooshshi Dayrektoreete Dayrektere Kalaa Tesfaye Ermiyaasihu, qajeelshuno dagate jiro hafanfarre gatisate kaa'litanno IBEXete amadooshshi aana illachinshe aa hananfoonni qajeelsha ikkasi xawisinno. Fayinaansete assooti yannicha ikkanno gedenna fulo ajishinnoha hattono jirote hafanfarrenna afimalle gatisinoha assate hasi'noha ikkino daafira biiro techo yanna techo barra IBEXete qooxeessira woraddatenna quchummate dagginota mittu mittu woradinni shoolu shoolu mannira IBEXete amadooshshi aana heedhanno foonqe diwate egenno wonshate qajeelshaati uynanni hee'noonnihu. Konni albaanni IBEX baatooshshunniwa calla loossannota ikkasenni latishshu mixo, odiitetenna labbeemmeri widoonni illacha tungikkinni keeshshitinno. Konnirano gumu aana jawa foonqe leeltanni keeshshitinno. Roorenkano moorunna bainchu assooti hala'lanni leellanno. Tenne harinsho ittisateno addi addi loossa mixi'ne loonsanni hee'noonnita Biirote layinki sooreessinna mangistete fayinaanse handaari sooreessi kalaa Hayle Harsiisihu egensiisinno. Axxeqaalay loosu loonsannihu fayinaanseho mittee hibbine mittee loonse mittee guma abbinanni. Konni daafira guma abbate ledo noori, mooru ledo noori, hafanfarre giddo asseraarete bilishite ka'eenna hafanfarrete ledo noori xaa geya Sidaami giddo taalikkiiti keeshshinohu. Konni daafira konne diro jammarroommorichi umikkihunni mooraha xa'misiisate, Layinkihunni, giddoodi asseraare woyyeessate. Sayikkihunni, aqmi gimbaatu looso, egennotenna ogimmate qarrubba nooha ikkiro qajeelshu kaajjishate loosooti. Yaw konne diro amande fulloommohu. Xaano fayinaanse kaajjishate, asseraare woyyeessate, moora qannasate, Tekinolojete sisteme giddora IBEXete silxani giddora ea hasiissanno yine xa tewo bare qixxeessinoommo. Kalaa Hayle ledoteno, konni albaanni daggannoti odiitete keeno laafa ikkasenna latishshu mixo widoonni leeltanno baajeetete amadooshshi mitiimmubba korinni hafanfartanninna moorantanni keeshshitinnota dagate jiro gatisateno IBEXete amadooshshe horonsi'nanni assooti kaajje sufa noosihono yiino. Tennerano woradda loosu giddora e'enna tekinolojeteno horonsi'ne loosate qixxaawubbano gumulantanni noota egensiisinno. Umihunni, odiitete la'nanni woyte odiitete widoo dagganno ripoorte garita dikkitinote. Axxeqaalay borrote mini gede noo qarra tirte daggannota dikkitinote. Limaati qidete doo la'neemmo woyte bejettete amadooshshi zuure axxeqaalay noo qarri konneeti dinayhu. Zuure mitte hingeeti assinayhu, kayinni zuurete zuure sase shoole hinge assinay siraati woradaho leellannaati la'noommohu. Tenne loonseemmo yannara odiitehu ripoorte huucci'ranni maanaalete loonsoyiha amo konne tenne sanade gattoe tini gattoe yaa huucci'ra harawo siraati dihee'rawo yaate. Axxeqalay IBEXe fane hiitti woce hiikko mazagawantino, hiitti hiitto ikkitino yaannoha betikikkil seekke la''anno siraata kalaqa hasiissanno. Bejettete kawa ka'a qollanni hasi'ni gede qollayi siraati hee'ra dihasiissanno. Bejettete kifile woshshinoommohu bejettin ba'agwaawu kontiroole asse ha'ranno yaate. Qajeelshuno Ammajje shoolu, lamu kuminna tonaa shoole maarote diri geeshsha sufannoha ikkasino xawinsoonni. Sa'u dirrara loonsoonni bushshunna wayi agarooshshi loossanni leeltino soorro sufisiisatenna mullooggino baatto wirro latisate wo'ma qixxaawo assinanni afammannita Arbogonu woradi gashshooti egensiisi. Tayxe laayyotenna wayi lasote latishshi loosinni shoole kumenna onte xibbe aliidi hektaare baatto lasate millimillote battala harinsoonni. Yooseef Falaru odoo shiqishanno. 2003 maarote diro woradaho hanafantinoti laayyotenna wayilasote loossanni laalchunna laalchimmate hattono diilallote gadi soorrama woyyaabbanni daase kullanni. Arbigoonu woradira diru dirunkunni arri woggara loonsanni laayyote latishshi looso hanafisiisateno sai diri loossa keenatenni qeechu la'annonsa bissa ledo qitiichu bare harinsoonni. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mengistu Maatewoosihu qinaabbino laayyotenna wayilasote loossanni woradaho jawa soorro leeltinno yiino. Woradu kaimu ikkito garinni baattote ofollo rooriidi anga goortitte ikkasenni bushshu shotu garinni lolahunni hoshooshamate kaayyo hala'lado ikkasenna laalchimma gawajjitanno ikkitono hala'lado ikkase xawisino. Tenne mitiimma gargarateno 15 aantete dirrara loonsoonni bushshunna way agarooshshi loossa hattono haqqa kaanse towaatatenni danchare la''ate dandiinoonnitano xawisino. Tenne soorro sufisiisatenna loosu worakkara leeltinno mommodda taashshate hattono tayxeeha wayillasote looso gumaamo assate balaxote qixxaawo gundanni afammanni yiino qaru gashshaanchi kalaa Mengistu Maatewoosihu. Woradu layinki gashshaanchinna Irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Gimbo Hujjaawihu 2013 maarote diro sajjoo cinaancho laayyonni 2,130 hektaare baatto latinsoonnita kule 2014 maarote dirono Sajjoo cinaancho laayyonni 4,903 hektaare baatto latinsannita xawisino. Tennerano shoyidina lame kume lamala xibbenna ontayina mitte mannu wolqa horoonsi'nannitano coyi'rino. Loosantino baatto haqqunni diwate lee miiliyeene chigginye qixxeessinoonnitano xawisino. Lamala buna laashshidhanno olluubbara tenne arri woggara bunu latishsha halashshate looso kaajjinshe sunfannitano xawisino. Woradu massagaano, Irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreeyyenna ogeeyye, olluubbate loosu harisaanonna daga riqibbinnori hajo la'annonsa bisubba millimmote bare beeqqaano ikkitinnoha ikkanna kuri mereerinni mitu mitu coyidhanni sai laayote latishshi loosi mereero leeltinno laanfe taashshite tayxee looso gumaamo assatenna laalchonna laalchimma buuxisiisatenni dagannita sagalete woowe agarsiisate loossannotano xawissino. Odoo iillitinonkehu woradu mootimmate xaadooshshi borro mininniti. Labbanno odoonni Hawaasi Gaangaawinna Borrichu woraddara tayxe laayyote latishshi looso hanafisiisate millimillote battala harinsoonni tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Mulluugginno baatto wirro latisatenni haanju harumi mixo gummaame assate Hawaasi Gaangaawi woradi baxxitino lao tuge loosa hanafinkunni dirra kiirantino. 2014 maarote diri looso hanafisiisateno qeechu la'annonsa bissa ledo millimillote battala harinsoonni. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Birhaanu Ondamo mannu assootinninna kalaqamunni mulluugginno baatto laayyotenna wayilasote latishshinni latinse woyyaawino qooxeessa ilamate ragisiisate baalunku dilaalasi fula hasiissanno yiino. Tayxe laayyote latishshi loosinni lamala kume onse xibbenna tonaa sette hektaare baatto latinsannita coyi'rino woradu Irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Desti Urgeessihu woradaho noota wayi injo wo'manta seekke agaratenna lemina honse cinaancho laayyo latisate mixi'noonnita kulino. Tayxe laayyote latishshira ontenna sasu kuminna lewu xibbi manni beeqqanno yine hendannita xawisinohu kalaqamu jiro latishshi handaaru sooreessi kalaa Letimo Negohu, kuri giddo sajjoo kumenna lame xibbi aleenni ikkannori meyaari beeqqannota buuxisino. Baattote bikkanna hasiisanno uduunnu qixxaawo gundoonnita kule, Arfaasa lemina sase lame kumenna tonaa shoole maaro dirinni kayse sajjoo aantete barruwara looso hananfe jeefinsannino yino. Battalate beeqqaanono amandoonni mixo gummaame assatenni horonsi'raanchimmansa gotti assate loonsannita xawisino. Borrichu woradirano labbeeme battala harinsoonniha ikkanna gobbanna daga miinjunninna sagaleteno umo dandiitinnore assate gibrinnu luphiima darga amadannohura konnira kaa'lannohu way lasote loosi yanna agare loosamanno gede addi illacha tungoonni yiino woradu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Mesfin Melkaamu. Woradu layinki gashshaanchinna irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Raammatu Ademihu sajjina mittu kumi honsu xibbinna honsa lamala mannu wolqanni Shoole kume lamala xibbenna ontawo hektaare baatto latinsannita xawisino. Sa'u dirra loossanni afidhino horo hegersite tayxe looso gumunni assate daga kakkayisse beeqqisiissannotano mitu mitu hasaawu beeqqaano xawissino. Oduubba woraddate mootimma xaadooshshi hajubba borro minnanni iillitinonkete. Ispoortete odoonni Koroonu vayrese korkaatinni gargaraancho goolete agaraancho assidhe inno Komoroosi lamenna mittetenni ikkinno ruukkashshu guminni qeelte bocu boceewo iillitino. Gaambiyuno umikki yannara bocu boci godo'le iillitino. Tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Kaameruun qaru quchumi Yawunde mule afamanno quchumira loonsoonni Paawul Biya Istiyaademera lewu manni lubbameenna batinyu madidhino. Danote korkaati leewa kume daa''ataano koyisate wolqa noose Paawul Biya Istiyaademe Kovidi korinni dhibbunni settawu anga calla e'anno gede assinoonnitenni balaxe darga amadate kakkadamatenniiti yinoonni. Ikkasinnino lamalki daqiiqira Abdu duume kaardenni hoogge Kovidi korkaatinni qajeelshiishaancho lendanna batinye godo'laanonna sasu goolete agaraano noyikkiwa Gurayidi gargaraancho goolete agaraancho assidhe innoti Komoroosi, Kaamerooni, Kaarli Toko Ekambi lemina honsikkina Visente Abubekeri lamalayikki daqiiqira eessitinotenni lamenna mittetenni qeelturono istaademete gobbaanni kalaqantino dano hagiirre kolishshiishshino. Tonne godo'laanonni calla godo'litinori Komoroosi settayina mittikki daqiiqira Yuusuf Machangama eessinotenni haxo gotti yitanno gede assitinonsa. Kaameruunihu Visente Abubekeri Saamueel Eto Kaameruunira mittu Afriku waanci godo'lenni Onte goole eessino rikkerde hiiqqe lee goole eessatenni dhagge borreessiisre aantanno godo'luwanni mitte goolenna hakkuyi aleenni eessiro Afriku dhaggenni borreessamara dandaanno yinoonni. Aantetenino Gaambiyu ledo Qidaamete barra Kaameruuni godo'lensa assitanno. Wole godo'lenni kalqete lekkate kaase deerru shaenni xibbe noontaikki deerrira nooti Gaambiyu Giini mittena zerotenni qeelte dhaggeseno umikki yannara bocu boci heewo saino. Bolonya albiidi godo'laanchi Musa Baaro lamalayina mittikki daqiiqira Ali Keetawiinni iillitinosi kaase eessino. Giinihu Ibraahima Konte taalo assate kaayyo afi'rirono godo'lete gobbaanni yineenna goolesi kaajjitukkinni gattino. Wole godo'luwanni Gaabooni ledo godo'litinoti Burkiina Faaso taalo mittenna mittetenni godo'lete yanna gumulteenna gumulote co'itte ganonni bandoonnitenni Burkiina Faaso lamalanna lee ikkitinotenni qeelte aantanno doyicho saino. Waanca adhitanno yine hedo tungoonniti Nayijeeriyu Tuunizunni shotu garinni mittenna zerotenni qeelante heewote gobbaanni higgino. Techo hashsha Senegaale Kepi Verde ledo Morookonna Maali xaadde godo'lensa assitanno. Ayirrada daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabino odoo kageeshsha todote ledo keeshshummo Ande Liili Qaasimiyo gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni dancha keeshsha ikko'ne keerunni.